Тарғуялды ҳуҷум ҳабӣ. Хӯраб тарғу қала жибгу тлаҳана, эссинал ӯлилал цӀеца рӯҳҳана. Халқияб кечалдаса. Ағач қала цӀунун дахал чагӀиги тун, Ғази Муҳаммад имам аскарги бачун лъараълъялди ана. Имамас сум мурид забаз ዑрус азул аскар рӯҳбоса лъути забуралдаса нақъе, лъараъазул росабасла адамал, жал шаръалда нақри лъина ҳаддурун ругилан ҳесухе хуадизе байбихана. Имамас аскар параъувалди бачана. Мурид забаз ҳени букӀараб лъараъ шамхаласул минаги бӯҳана, ҳесул боцӀиги хазинаги бақана ва ҳебкиннаго давлаги ағач қалаялди шӯзабуна. Ҳелдаса хадуб имамасул аскар тарғуялди ана. Тарғуясул шамхал мурид забатла ҳинқун жиндиргу нукарзабиги рачун ዑрус азул бурная қалаялди кӀанцӀана. Тарғуялди шолагу шамхаласул милитсиясул қоқаби имамаста данди чӀана. Ҳелгишу шахри хизарун азаралда митлусиялда лебералда цуабиле сонасул қолу антлабиле маяс мурид забаз тарғуросу кверде босана. Тарғуясул сосу адамал муърузи сутана. Согидал мурид забаз дағор сижурана. Имамас ҳукму ҳабуна тарғу миърасул тоҳи бара бурная қалаялди ҳуҷум ҳабизе. Имамас мурид заби қалаялдасан гуллил манзилат риккат чезарун нукана. Цинги ҳуҷумалди байбихкана. Қалаясул қадаз даскури тлурабасан раххун ғортлантади харун агартули рукана мурид заби. Ҳуҷумас рачъунизди халадуқан арадабаз ҳимераб гумпарабана. Даҳа мехас мурид заби нақи қана. Цинги цӀиддаса ҳуҷумас ана. Ҳеб қояс мурид заби чангу нухас қадаз даскури агартана. Амма тушманасул тункилги арадабаз уги гулил цадат нақи қана. Табгу қояс тад алагу ҳуҷумалги ҳарун мурид забаз қалаялди бачара лим нақи бегана. Муқабили қояс имамас аслия ҳуҷум каваби ругебра қалдасан байбикана. ҳеб замонаи тлуруф зиртал ругеб бишшун заҳматабра қалдасан қадазди рақини кӯана мурид забазул ҳитъинаб қоқаялда. Тез кӯаралги рехун эззеан мурид заби қалаялди рорчӀана. Қалаялда жани муъмин забаз зикру бачуни ҳаратли раъидал ҳин қарал солдатал виққа хочун лъуана. Цо заманаяс меъергу ҳарҳади забураб кӯтаҳака қӯҳи бақана. ҳуруски қуйдуски бесун букӀана киннагу серухли. ዑрус азул тункӀи харил нақратилги тлуаҳун ҳаваялди раххун ана тлуру қедги адамазул тутурал кескалги. Ҳенил азаргуан мурид шаҳидлана. Абли бугу ҳездаҳу тлув унқолда лъабгу баҳачи чӀикӀаса укӀанилан. Байби худа лъуҳараб жугу бичӀичӀугу чӀун хутӀана кӀиябу рақалдаса адама. Имамс чӀагу хутӀарал мурид забазда амру ҳабуна қалаялди жанири кӀанцӀиян. Мурид заби қалаялди рорчӀида солдатги офитсер забиги руқзабақи кӀанцӀана. Шива гордуқан ва тӀохаздаса мурид забази тлуҳдоли лукӀана ҳел. ዑрус аз бурная қалаясли укӀарав цо ахошесев хадур тункӀалги тлуаҳун халаяслуса лъутаравши ҳисабалда қватӀиви қодъана. Муслим аулалда укӀарав генерал Кӯханова сухи кӯмекҳарун витӀаравчи укӀана ҳев. Даҳа мехат мурид забазда ҳутлуги укӀун ахошисев кағазги босун Кӯханова сухи ана. ҳесул тункӀил ҳарялда жаниб бахчун букӀана кағат. Нақисиб қояд рӯҳалил қалаялда агарда қватӀисахун ураян аҳли ҳарқаран. Жодоегу кӯмектади шарфли лайдал қалаясул хутӀаралги цӀиддаса рахизи журана. Кӯхановасул аскараш ҳабцӀул ҳуҷум ҳабуниги ҳезда мурид заби бурная қалаяслуса нақинаризи кӀвечӀо. Тушбабазул ҳимераб қувват дандилули букин лайдал имамас ҳардил ӯҷас аскарениса нақи бачана. Ҳелдаса нақи лъараъазул шамхаласта жиндиргу тахт шаҳрсун колиб тарғуялда ҳумру ҳабизи кӀвечӀо. Хунзақа тӀадги вусун Ғази Муҳаммад имам генуе ана. Цо қояс қади каттаса хадуб мазгиталда жани гендерил дибир Давудил Муҳаммадица абуна ҳав Ғази Муҳаммад адарисе фитнаги бетлулев халқалде балаҳги цалев чиу гилан.
هست تسیم بقرا و غازی محمد امامس تادگی وقون هدین ابونا یا الله هب دنیال هدین سورانگی قاریج اودیه دو بخون سورانگی قاریج او امامس هدین ابیدال خبر قلده دو بخون ابیدال چوی برا قلده هد اون انا مجگید و دنیال باغاری زیخو انا حين قرا العدم ريخ خوچون تاو هبيز جورانا جنتا تاو سيبيگو هبون بوگين نوجوتسگي هبين ابون امام رقوه انا الدسناقه مصعنا سب زمانيس دنيال باغارو لبچيچو وزارلدا ميكنسيالدا خبر ابلبس خوناسو فевраласу ахиралдаса байбихун дагистаналда халаткун рат багариятул хужа киннолгот аказда рехсун бугу